Buenas tardes, seguidores. Buenas tardes a todos los que vean este video. Aquí estamos montando la pieza de un tenis Puma. Este material es puro cuero, puro res, o sea, puro material bueno. Aquí para comenzarle a darle la forma, comenzar a dar el molde a esto, pues se necesitan las hormas, unas hormas de su número, y en el cual comiencen a verse. A veces la gente no valora o no le da valor al trabajo que realizamos cada uno en nuestros oficios, ¿no? Llámese de zapatero, llámese de albañil, electricista, por eso cuando vienen y me preguntan cuánto cobro, yo les digo que no me pregunten cuánto cobro, sino cómo van a quedar. Y vean el grosor de la piel, en el cual pues es puro material de primera, es puro material de que vamos a implementar aquí para comenzar a jalar este tenis y que comience a agarrar forma. Entonces pues es lo que nos gusta. Ahorita aquí ya dirían por ahí, el camarógrafo es mi nieto, es el que antes de que se vaya a la escuela, es el que me dice que hagamos esto, pues es el que anda ahorita aquí conmigo. Entonces vean cómo va agarrando forma. Estos Puma Nike, ahorita los van a ver en un rato más. Se le hizo lo mismo, se le cambió toda esta pieza. Estos no sé qué modelos sean, porque este derecho es negro y el izquierdo es blanco. Entonces estos también los vamos a subir en un rato más a nuestra página. La finalidad de publicar o de mostrar nuestro trabajo, pues no, yo no lo hacemos con el lucro de tener más trabajo. No, la verdad es que gracias a Dios pues, siempre tenemos trabajo, gracias a Dios. La finalidad aquí, siempre se los he mencionado a los clientes, que es para que vean que si hay solución o que si hay arreglo en todos los aspectos, o en todo tipo de reparación de calzado. Entonces aquí miren, hay que darle forma, hay que cortar este sobrante para que alcance a entrar y ya quede bien. Vean ya cómo comienza a agarrar la forma de del tenis. Entonces pues ahorita le estamos mostrando este video. Más adelante vamos a compartir el cómo quedaron, y aquí comenzar a seguir jalando, ¿no? A seguir acomodando las piezas. Bueno, entonces seguimos aquí